ខ្ញុំដឹងតែបងប្អូនចាំយូរហើយហើយខ្ញុំក៏ចាំយូរដែរអញ្ចឹងទីបំផុត Toyota Land Cruiser 250 series បានមកដល់ទីផ្សារប្រទេសកម្ពុជាជាផ្លូវការហើយអញ្ចឹងចំណុចដែលខ្ញុំចង់មែនសិនដំបូងនោះបងប្អូនក៏ប៉ាយចង់ដឹងដែរគឺពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងតម្លៃរបស់វាណាអញ្ចឹងពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹង LC 250នេះគឺវាចែកចេញជា2ប្រភេទគឺទី1ប្រភេទម៉ាស៊ីនសាំងតម្លៃរបស់វាគឺ 150,000 គត់ហើយប្រភេទមួយទៀតគឺជាប្រភេទម៉ាស៊ីនម៉ាស៊ូតតម្លៃរបស់វាគឺ 155,000 ដុល្លារយោងទៅគឺខុសគ្នាត្រឹមតែ 5,000 ដុល្លារប៉ុណ្ណោះចំណុចមួយទៀតដែលខ្ញុំគិតថាបងប្អូនប្រហែលជាចង់ដឹងខ្លាំងដែរគឺពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងម៉ាស៊ីនរបស់វាអញ្ចឹងប្រភេទម៉ាស៊ីនសាំងគឺវាប្រើចំណុះ 2.4 លីត្រទំហំ4ស៊ីឡាំងជាមួយនឹង turbo ហើយកម្លាំងរបស់វាគឺ281សេះកម្លាំងរមួលគឺ470ញូតនម៉ែត្រឯប្រភេទម៉ាស៊ីនម៉ាស៊ូតវិញគឺចំណុះ 2.8 លីត្រ turbo ទំហំ4ស៊ីឡាំងហើយកម្លាំងរបស់វាគឺ201សេះកម្លាំងរមួលគឺ500ញូតនម៉ែត្រហើយប្រព័ន្ធជាមួយនឹងប្រអប់លេខរបស់វាគឺដូចគ្នា8វាអូតូហើយប្រើប្រព័ន្ធបើកបោពងពីរដូចគ្នាអញ្ចឹងអានេះវាជាចំណុចដែរខ្ញុំគាត់ថាវាជាចំណុចសំខាន់ឲ្យបងប្អូនចង់ដឹងចុះឥឡូវយើងងាកមកមើលជាមួយនឹងការរចនារូបរាងរបស់វាវិញដោយសារតែ LC 250នេះគឺវាផ្លាស់ប្ដូរការ design ថ្មីទាំងស្រុងទាំងផ្នែកខាងក្រៅក៏ដូចជាផ្នែកខាងក្នុងផងដែរហើយបើយើងមើលទៅគឺហាប់ណែនហើយមាំមែនទែនអញ្ចឹងពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងផ្នែកខាងមុខនេះគឺវាមាន design ប៉ាណាបែបប្រឈរអញ្ចឹងណាហើយរន្ធខ្យល់របស់វាគឺវាមានច្រើនធំធំទៀតអាចឲ្យខ្យល់ហត់ចូលទៅស្អំម៉ាស៊ីនបានហើយពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងសំណុំឈៀងមុខរបស់វាគឺ design មើលទៅបែបរាងជ្រុងអញ្ចឹងណាហើយឈៀងរបស់វានេះគឺជាប្រភេទ adaptive high beam ហើយវាជាប្រភេទគុជ3គ្រាប់បិទបើកអូតូស្វ័យប្រវត្តិហើយផ្នែកខាងក្រោមនេះក៏មានជាមួយនឹង pull cut up LED ផងដែរហើយផ្នែកខាងមុខនេះគឺវាមានបំពាក់ sensor ចំនួន4គ្រាប់យោងទៅការ design ផ្នែកខាងមុខនេះគឺមើលទៅគឺហាប់ណែនហើយមាំហើយមើលទៅក៏កាចដែរយោងទៅខ្ញុំឆ្លាញ់ច្រើនអូខេអញ្ចឹងឥឡូវយើងងាកមកមើលផ្នែកចំហៀងវិញពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងផ្នែកចំហៀងនេះគឺវាមានបំពាក់យ៉ាងកង់ទំហំ20អ៊ីងដែលការរចនារបស់វាគឺខ្មៅរលោងអញ្ចឹងណាមើលមកគឺស៊ីជាមួយនឹងតួខ្លួនមែនទែនហើយផ្នែកចំហៀងនេះក៏មានជាមួយនឹងឈ្នាន់ជើងចំហៀងដែរមាំមកល្អអញ្ចឹងយើងដឹងថា LC 250នេះក៏វាមានសមត្ថភាព off road មិនធម្មតាដែរអញ្ចឹងគេធ្វើមកគឺតម្រូវឲ្យសម្រាប់បងបងចង់ទៅ off road ហ្មងហើយពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងកញ្ចក់ចំហៀងរបស់វា design រាងជ្រុងអញ្ចឹងណានៅលើនេះក៏មានប្រកបជាមួយនឹងសញ្ញា LED ហើយវាមានជាមួយនឹងកាមេរ៉ាដែលជាប្រព័ន្ធកាមេរ៉ា360 degree ក៏ដូចជាមុខងារបន្លាញ spot នៅលើនេះផងដែរអូខេអញ្ចឹងពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងការរចនាទូខ្លួនផ្នែកចំហៀងនេះដូចបងប្អូនឃើញអញ្ចឹងវានៅតែរក្សា concept បែបរាងជ្រុងជ្រុងអញ្ចឹងណាប៉ុន្តែយើងមើលមកគឺវាហាប់ណែនវាស្អាតមែនទែនហើយមើលទៅគឺមាំអញ្ចឹងខ្ញុំជឿជាក់ថាបងបងបរោបរោច្បាស់ជាពេញចិត្តជាមួយនឹងការ design រាងបែបជ្រុងជ្រុងចេះសំបីតែខ្ញុំផ្ទាល់ក៏ខ្ញុំពេញចិត្តដែរអូខេអញ្ចឹងសម្រាប់ LC 250នេះគឺវាប្រើក្រុងឆ្អឹងប្រភេទ GAF ដែលជាក្រុងឆ្អឹងអភិវឌ្ឍថ្មីផ្ដល់ភាពរឹងមាំខ្លាំងហើយវាធន់ជាមួយនឹងការប្រប្រាក់បែប off road អញ្ចឹងណាហើយប្រព័ន្ធជាមួយនឹងប្រព័ន្ធជើងក្រោមផ្នែកខាងមុខវាគឺជាប្រភេទស្លាបអាជីវផ្លោះហើយវាមានជាមួយនឹងដៃឃ្លោងទប់លំនឹងឯផ្នែកខាងក្រោយគឺជាប្រភេទគេហៅថា folding rigid ជាមួយនឹងដៃឃ្លោងទប់លំនឹងដូចគ្នាហើយប្រព័ន្ធបូមរបស់វាក៏ជាប្រភេទ adaptive variable suspension ដែលវាឡើងកពោបូមតម្លាក់កពោបូមអីទៅតាម dry mode អញ្ចឹងណាអញ្ចឹងសម្រាប់ការបើកបរ off road គឺវាមានភាពងាយស្រួលច្រើនអញ្ចឹងពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងផ្នែកខាងក្រោយក៏វានៅតែរក្សាការរចនារូបរាងបែបជ្រុងជ្រុងដែរប៉ុន្តែវាមានចំណុចពិសេសច្រើនចំណុចទី1គឺពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងការបំពាក់ជាមួយនឹង stop LED ដែលរចនាបែបដិតច្បាស់មើលមកគឺស្អាតស៊ីជាមួយនឹងតួខ្លួនឡានមែនទែនហើយផ្នែកខាងក្រោយនេះក៏មានជាមួយនឹង sensor 4គ្រាប់ដែរហើយវាមានកាងការពារនៅផ្នែកខាងក្រោមនេះដែរដូចខ្ញុំបញ្ជាក់អញ្ចឹងវាជាប្រភេទឡាន off road ដែរហើយផ្នែកខាងក្រោយនេះក៏យើងអាចបើកកញ្ចក់ដើម្បីដាក់ឯវ៉ាន់ផ្នែកខាងក្រោយនេះបានអញ្ចឹងបើកបាន2តង់គឺយើងបើកកញ្ចក់នេះក៏បានបើកទ្វារខ្លួនក្រោយក៏បានដែរអញ្ចឹងបើសិនជាយើងបើកកញ្ចក់ចេះគឺយើងអាចដាក់ឯវ៉ាន់ឧទាហរណ៍ឯវ៉ាន់តូចៗស្រាលៗអីយើងអាចដាក់ចូលដកចេញបានលឿនៗអញ្ចឹងណាពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងគ្រប់ខាងក្រោយរបស់វានេះគឺជាប្រភេទចុចអូតូដែរហើយចំពោះកំពស់របស់វាក៏យើងអាចសរេបានដែរកំពស់របស់វាអញ្ចឹងគ្រប់ខាងក្រោយរបស់វានេះគឺធំទូលាយល្អមែនទែនហើយដូចខ្ញុំបញ្ជាក់អញ្ចឹងវាជា SUV 7កៅអីដែលយើងអាចតម្លើងកៅអីបានដោយចុចប៊ូតុងអូតូអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងសម្រាប់បងប្អូនដែលគាត់ប្រើ7នេះអាចតម្លើងកៅអីជួរទី3បានបើសិនជាអត់ទេអាចទុកសម្រាប់ដាក់ឯវ៉ាន់បន្ថែមអញ្ចឹងទៅហើយនៅផ្នែកខាងក្រោយនេះក៏វាមានជាមួយនឹងរុញ AC 220 V ដែរអូខេអញ្ចឹងផ្នែកខាងក្រោមនេះក៏មានជាមួយនឹង tool មួយចំនួនហើយពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងកង់សកូរបស់វាគឺដាក់នៅផ្នែកខាងក្រោមអញ្ចឹងណាអូខេអញ្ចឹងចូលមកដល់ផ្នែកខាងក្នុងនេះសម្រាប់ Land Cruiser 250 series នេះគឺបានផ្លាស់ប្ដូរការ design ថ្មីទាំងស្រុងផងដែរហើយការរៀបចំរបស់វាមើលមក
cứ sạch hay pinch chất nhôm mình tên kẹp trong bảo vệ nè anh chẳng ở phép phong cho mùi nâng ở ekran phần này cả đá đi ekran phần này cả đá đi cứ tổng hôn đọc phi chất bay in nó nâng cứ dương app cho mùi nâng Apple CarPlay Android Auto ban chẳng hết nè hay nâng nâng cứ việc bảo hành nhục hiệp ấy cứ cho bảo lộ mình tên hay phép phong cho mùi nâng công tơ bảo vệ có chia bảo phép đi chất thơ tổng hôn đọc phi chất bay in đây đài tiền ca bảo hành nhục hiệp chẳng ấy cứ nâng lớn ấy cứ sửa mơ hay việc clean cho bảo chẳng hết nè anh chẳng ở phép phong cho mùi nâng đai chỉ cốt vĩnh đây chỉ có bảo biết tôi chia vào page electronic về bảo lương nhắn này hơi nó lớn đi còn miên cho mọi năng button và chia một nghe cho chỗ này nó lớn đi miên đôi chỉ ở một nghe adaptive cruise control miên ở một nghe landscape hay là nó lớn đi có dương ai sẽ ở công viên và tập pi lan một pi lan dương ta lan cả một bàn chẳng nè dồn tới ca cho nè đây chỉ có bảo biết cứ sạc mạng tên hay ở dương chập căn tới việc bên đây là ô chẳng nè chẳng ở phép cho mọi năng cái hiệp trong lộ chia hôm nay cả đào với cứ dương mơ tới cứ kịp hở cho mọi năng button chọn chẳng nè phần này càng lớn thì cứ chia ở bộ phận cơ cơ mà xin được che đại mà xin được che bảo viết cứ chia vào phần ở pi đồng bón dương anh sẽ lấy toàn là phép đại trở lại bị khnhiệt bán rồi viên này đầm náo phần này khám mục các đôi chị này bảo bố phần này khám mục to trong một phần này càng khó thì có miên cho mùi nâng cái lại và là sáng sạc mô tu sạp ở phần sai hay có miên cho mùi nâng run sạc mô tu sạp USB-C hay nơi lớn thì có miên cho mùi nâng bụt tông đầm bay ở trách mơ và phần camera bay rồi sắp được rễ để dương anh mơ khơi mà chôm lan chẳng hết nè to mà phần này cái đá thì cứ chia block đại dương focus clang từ lửa ca bảo bố off road chẳng là nơi lớn thì cứ dương anh sẽ các bạn tăng việc bán cứ viên miên ở 4X hay 4Low nơi lớn thì cứ dương anh sẽ bán các đôi chia miên ở mốc nghe chạy sao phong hàng khối phong đài hai nơi lớn thì cũng miên cho mùi nâng phèn đại lệch tấn đấy miên phèn ô tô hô cũng miên cho mùi nâng con bờ trái mốt hai trái mốt bảo viết cứ miên cho mình tên nó nâng tìm mùi ở viên miên cho mùi nâng Eco hay Comfort miên Normal miên Sport S miên Sport S Plus hai trong gọi cái cứ custom custom nó cứ dương ai lên cho mùi nâng bộ quan cho cô bộ quan phèn bộ quan ấy chẳng hết nè chẳng là nó nâng sẹp tam đồng đời ca bảo dương chạy sai hai to trong một tiết cũng miên cho mùi nâng bộ tông Multi Trans Select đại chia bậc phê trái mốt sẹp ca bảo off road chắc là nó lớn ấy cứ viên miên chọn nó lớn ấy cứ viên miên ở ô tô viên miên ở đất viên miên sen viên miên mắt hay một chiếc cứ ở deep snow xem đẹp ca bao bô từ lớp lơ ở miên phở miên tơ cọ miên phở miên ấy ở chở chở giống nè hai và to một chiếc có viên miên cho mùi nâng một nghe cho nuôi pe cho chuẩn nát cái đôi chia một nghe crawl control phòng đài chắc crawl control đấy vì phía bay đôi chia adaptive cruise control giống phần tay xem đẹp ca phở từ lơ ở play off road của bạn bạn chẳng hết nè chắc là phép phong cho mùi nâng cái vĩnh cái bảo viết cứ chia bậc phết cái sáu bay hơi ca highlight các bên hàng không bảo viên ấy cứ pi po đôi bóng bóng khơi chẳng anh ấy anh dịp anh ta bỏ sạch chẳng hết nè cho mùi nâng bỏ mà highlight khi mới tới cứ xin khi mình tên hay cái bảo viết cứ chia phết cái sáu bay tốn mình tên hay vì out dương màn lo vì support dương màn lo chẳng hết nè hay cái phần này khả mộng này cứ dương ai chạy sẻ ô tô bán được khi và thay mình đang tiết ở phép phong cho mùi nâng cái nhạc bác bố phần này khả mộng này còn miên cho mùi nâng memory seat phong đài chắc là chẳng lại mới tiết ở nhóm trong men sân đáy cứ ở phép phong cho mùi nâng lan SUV mùi này cứ vương miên cho mùi nâng tầm bộ của chọn ở phép sunroof đã dương ai bác bán chẳng hết nè anh ấy ở dương ai chạy bác ô tô bán hay ở phép phong cho mùi nâng speaker bảo viết cứ phở chia phép JBL ở sản phẩm đập buôn khoa học chân chọn mình tên nó áp sân mua tiết để nhóm trang bên sân đá cứ ở phép phong cho mùi nâng công tơ bánh lực chọn ok anh chàng ở chỗ mà đo cái này ở chỗ tiếp pin cứ thông từ lý mình tên cứ ở nhóm mà máy pad đó là ai sẽ đột chương ban hay ở phần này càng lớn ấy có ở từ đấy anh chàng ở cái nick cứ chia cái đại ti tăng để nhóm coi viền khách mà khỏi phần này nơi sau lại đại chương chọn đấy hay ở phép phong cho mùi nâng cái cứ ở chia bọc hết cái số máy tôn bên là tạc comfort tạc đại chẳng hết nè hay phép phong cho mùi nâng ở phần này cái đá này có miên cho mùi nâng bà phong cơ cơ mà xin được chạy cả đôi chìa miên run HDMI miên run của tôi vào đấy cả đôi chìa run USB-C cho nguồn pi phong đài chắc HDMI nó cứ dân ách đặt cho đám bây mơ cho mùi nâng ekran tu hàng lớn nè chắc là tu hàng lớn ấy cứ tổng hôn đặt môi cho mùi in đại dân ách cho mùi nâng HDMI đám bây mơ chạm biệt ô chạy mơ chẳng bán đó nè và thay vì đang tiết phép phong cho mùi nâng này cả đá này cứ viên miên lại đặt đây lại đặt cao tất hay ở chỗ này mới tiết là nhóm trong men sân đá cứ ở phép phong cho mùi nâng thuyền anh chắc là sông bay tài nơi lửa thuyền ấy còn miên ở đại cho mùi nâng bay tôn này đại sao tài ở những đấng ấy tha lan SUV mùi này cứ chia bậc hết đà vì ai cho tờ off road lúc lui ở ô bạc ban ở khang khang đá anh chẳng ấy cái ban đại bay nó đập bay ở cùng ai tha đập bay ở dương off road play của bạn bà ấy ở việc pa cho mùi cho cung dương ấy nó mà chư nó mà ở cột này chẳng ấy này chắc là đấy có chia cho nội đài cất cứu đo sạch hiện mùi phong đài trong mà chạy ra tha phép con cho mùi nâng cái chu tp này cứ dương ai cạnh ở mặt hàng một bán hay ở phép con cho mùi nâng cái chu tp bay bảo viết cứ dương ai cho sẽ phát đấy ở hiệp smart bàn chẳng ấy là bây giờ dương trong đặt ở ván thông thông cái đó chia ván vây vây ấy cứ việc đọc hiện như số đó dương ok anh chàng sau đó một vấn như cái chia lẽ cả nạp bị xe trôi trôi vì Toyota Land Cruiser vì ở hai sắc đại tư tại châu mặc can tiếp sau và tay con với chia chẳng là mẹ bóng bóng với do dàn nạp đá chui comment đang khó phòng việc chung ba xanh long ở con sẽ đẹp can tư sản hay dân chút nha nó biết tao khỏi